hérna er ekki bara kvíndagerð og stuttmyndagerð sem hendur upp á mig sönglist og tónlistarkað. Við ætlum að bjóða upp á hérna söngatrið. Það eru þau Sesselja Magnúsdóttir og Sveinn Rúnar Sigurðsson sem ætla að syngja lagið eins konar ást. Hugljúft lag. Og ég vil bara bjóða þau velkomin upp á sviðið. Gefum þeim gott lag. Let's go.